En el siguiente video veremos un trucazo de cómo reparar esa tubería que quedó a gas de piso o pared. Lo primero que hace la persona es cortar un pedazo de un tubo de polipropileno para luego proceder a cortar o más bien quitarle un pequeño pedazo. Ya cortado, este tubo puede encajar en la tubería a reparar. Con un poco de pegamento lo coloca y ajusta con el martillo. También le unta un poco de pegamento a la punta para luego insertar un conector o acople. Ajusta con el martillo y para terminar le coloca un codo de PVC. Con esto último ya tiene lista la toma de la tubería. Déjame saber en los comentarios si este truco ya te la sabías o cómo hubieses hecho tú el trabajo.